Mata upo se furufitu, o le taua Filisitia ma Israelu, ua fasia koliata e tavita. Ua whaapotopoto Filisitia lantou au e tau, ua whaapotopoto i lantou isuka o isai uta, ua latou tola wapi le vao suka ma aseka i e fesetame. Ua whaapotopoto fo i Saulo ma tangata Israelu, ua tola wapi le vanu le tapeneto, ua latou tofi e le taua e o atu e tau ma Filisitia. Ua tutu mai fo i Filisitia le maunga i le tasi tu, a ua tutu atu Israelu le maunga i le tasi tu, a e vaa i le vanu. O la wanele o le toa na i le tungala wapi e Filisitia. O koliata lo na ingoa, mai kata, o lona maua lunga e ono kupita ma le anga e tasi. Sailo na uru le pulo apa me mea, sa ofu le ufi fatafata faauna o ia. O le mamafa o lona ufi fatafata, ua lima ngafe o se keli o apa me mea. Ua faifo i ufi vai apa me mea i o na vai, ma le tau apa me mea i lona vai tau au. O le fuata o lona tau e pei o le la au faalava o le la langa ie. O le matatao lona tau e ono ngā lau se keli o a mea. Ua muamua atu i ona luma le na ave le tali pupuni. Ua tua o ia mavala au le tu tau a Israelu ua whapea mai ante i lanto. O le ale mea tau te o mai ai e tofi le taua. Ele o au ea le Filisitia, a o tau au na Saulo o tau. Filifili e o tau se tangata e alu ifo i ante au. A whaina te mawhaia o na mātau. Mawhasi i ante au. Mātau te whaima au na i ante o tau. Ai a whai u te malo i ante ia. Ma o whasi i ante ia. O na whaile o tau ma mātau au na. E au na mai i ante i mātau. O whai mai le Filisitia. O au nei. O te whaamasiasi le tu tau a Israelu i le aso nei. Tu mai a te au se tangata ma te tau. Ua whaalongo Saulo ma Israelu umai nei upo le Filisitia. Na mata tau wai lea ma fefefe tele i lantou. O Tavita o le atali o le tasi tangata o Efarata o petele e Moiuta. Wa ingoa ia Yese. E to avalu na atali. Na tauto e ina o ia e tangata i o naso Saulo. O atali o Yese to atolu e na matutua walanto o ma Saulo i le taua. O ingone i o na atali e to atolu na o i le taua. O elu iapo le urumatua. O le au pito ane iai o api na tapa. O lona to atolu o sama. O Tavitia o le ui ia. A o le to atolu na matutua walato muli muli i a Saulo. Walu Tavita, wa fo i antu na ia Saulo, e leo ma moea lo na tamaa i petele ema. Wa faalatala tamai le Filisitia i le taiao ma le afiafi. Wa tu mai aso e whaanga fulu. Fai mai Yese i Tavita lo na atali. Ina avatu ia i o uso le nei efa o saitotunu, ma poto i a reto nei e fuanga fulu. Ma e mo e atu yo uso le tongala wapi. Ave fo ini tu faanga swa susu ma ai se fulu. Ile ali o lanto to afe. Ma ye asi yo uso po o manuia. Ma ia au mai so lanto fa maoni. O Saulo ma ilato ma tangata Israelu uma sai le vanu o le tapeneto ilanto. O lo o tau ma Filisitia. O na tula i leo Tavita i le taiao, wa tu ina atu ma moi se leo. Wa ia ave mea, wa alu fo ia pe o na poloa i mai o Yese i ate ia. Wa o atu ia i le olo, o le ao atu i le taua. Wa pale alanga o le atau. A wana tofi le taua Israelu ma Filisitia, ma wa fisanga iti u taua. Ona tu atu le Tavita o mea na iate ia i le lima o le leo i mea. Wa mumo e atu i au. Wa alu maofo atu i o na uso. O lo tau tala o ia ma i lato fauta.
Walua ele toa o koliata lo na ingoa. O le felicitia. O le kata. Ai aua felicitia. Ua tautala o ia. Peio ana upu na lua i fai. Ua whaalongo ai tawita. O tangata umo Israel. Ua lato wa ai atu le tangata. Na lato so sola leo na luma. Ma ua lato matua fefefe ai. Ua whaiane le tasi tangata o Israel. Wauta wilo ele nei tangata waluae. A waluae ye fai a Israel. O le tangata fo ina te fasioti ya te ia. E whaata mau a inga ina o ye le tupu le o tele. E avatu fo ilo na fafine fai ma na va. E whaasa o loto ina fo ye yele a inga o lona tamai a Israel. Ua fesili atu tawita i tangata na tutu whaatasi ma ia ua whapea. Se ase mea avatu ma le tangata na te fasia le nei Filisitia. E ngalo ifo a ile fai a Israelu. A wapo o ile nei Filisitia le peritomeina. Na te fai ai i aua le antua soifua. O na tali mai leo le ndu uiate ie tusa mai a upu na mua wa whapea. E whapea ona fai a ile tangata na te fasi iate ia. Wa whaalongo Eliapo lo na uso e matua ilana fesili tangata o na tupu ai leo leito Eliapo ia tavita. Wa whai mai fo. Se ale mea wa esa wai. Wa e tuina atu fo iate ai o na ma moiti iti le vau. Wa owi lo lava lo fa amawalunga maleleanga o lo loto. A wao le fia matamata ile taua wa esa wai. Ona whai atu leo tavita. O lea ea le mea ua aufaya nei. Ua whaifua ea la umea. Ua liliu ese o ia iate ia. Ua whasanga atu i le tasi. Ua whai atu foi pei o na upu. O na tali mai leo le nu pei o le lua i upu. Ua latou whaalongolongo i upu na whai mai ai tawita. O na latou tauina atu ai lea ia saulo. O na amia i leo ia te ia. Ua whai mai tawita ia saulo. A wana i vai le loto se tasi tangata o na o ia. E alu lavala o na e tau ma le na Filisitia. O na whai mai leo saulo ia tawita. E te lela vao na urua tau ma le na Filisitia. A wao o ele tamaititi. A o io le toa talu o na tamaititi. O na tali atu leo tawita ia saulo. Sa leo la au na ima moe lo na tama. O na alu atu leo le leo na male urosa. Ua avele tama ima moe na ile lafu. O na outu li loa lea ia te ia. Ma o fasi ia te ia. Ma sengi mai le mea na ilo na ngutu. Na tu mai o ia te au. O na utango ile la na ava. Ma fasi ia te ia. Ua mate ai. Na fasia ila au na lele o na atua ma le urosa. E whapea foi le na Filisitia le peritomeina. E peio so la ua. Ina ua ia fai le tu tau a le atua soifua. Ua fai atu foi tavita. O Yehova na ia la vea i ante au nei le lima o le leona ma le lima o le urosa. O ia lava na te la vea i ante au i le lima o le na Filisitia. Ona fai mai leo saulo ia tavita. Alu ia oe. E ia te oe fo Yehova. Ona faa ofu le saulo ia tavita i ona ofu. Ua faa pulo winalo na ulu le pulo apa me mea. Ua faa ofu fo ia te ye le ufi fatafata u a mea. Ua fuse tavita la na pelu ilunga ona ofu. Ona faa taitaile o ia ona alu. Awana ia le masani ai. Ona fai mai leo tavita ia saulo. O te le mawhai o na alu manei mea. Awa o te le masani ai. Ona tu ese ile tavita o mea na ia te ia. O ia avelo na toto o ilo na lima. Ma ua filifili ma ala mole lima na ile alia. Ua fafawa ile anto le leo ma moesa ia te ia. O le tanga fo ilea.
ma le maata ilona lima, ona whaalatala tātu leo o ia i le Filistia. Wa saufo i le Filistia, wa whaalatala tamai i Antavita, wa mumoi ona luma le tangata sa avelo na talipupuni. Wa vavai mai le Filistia, wa nailo antu i Antavita, ona ino ai le i ante ia. O wao le tamai titi o ia, wa ena mumulo na laulu, wa mana ya fo'i ona mata. Wa fai mai le Filistia i Antavita. O te se uli e hau, ina ua e sau i ante au matoto. Ona fetu lea le Filistia i Antavita i o natua. Wa fai mai foi le Filistia i Antavita. Sau ia i ante au. O te foi atu wailo utino i manu feleleima manu tataa. Ona tali atu leo Tavita i le Filistia. Ua e sau i ante au ma le pelu, ma le tao leo. Au. O te alu atu i ante o ele suafo i ova o au. O le atua o le itu taua i Samuelu wa e faifai iai. O le aso nei atu ina mai ai o e Jehova i lo ulima. O te fasi i ante oe, ma ave ese lo ulu. O te foa i atu foi tino o tio aua e Filistia i le nei aso. I manu feleleima manu fe ai e tataa. E ilo ai le lalolangi uma. O iai le atua ia i Samuelu. E ilo ai foi ele nei whaapotopotonga uma. E le whaoleina tangata Jehova i se pelo ma se tau. A waolo ia Jehova le taua. Na te tuina mai o tou yo mātou lima. Watu la ile Filistia, waluane, ma whaalatalata e whaafetai i a Tavita. Ona whaatali se leo Tavita, wa momoe atu i le tu taua e whaafetai i le Filistia. Ona tango ifo leo Tavita i le ato, wa avae ai se maa. Wa sasau e ia le maata, wa la vele Filistia ilo na muau. Wa ngoto le maa ilo na muau. Ona pa ufa o ile o ia ile ele. Wa malo Tavita i le Filistia i le maata ma le maa. Wa na fasi le Filistia wa oti ai. Ai le ai se pelu le lima o Tavita. Ona momoe atu ai lea Tavita. Wa tu i lunga o le Filistia wa tango ila na pelu. Wa toa e na ilo na faa moenga. Wa na faa oti ai i ante ia. Ma wavae ai ilo na ulu. Wa va ai Filistia wa oti lo lantou toa. Ona sosola leo i lantou. Ona tutu leo tangata o Israelu ma yuta. Wa solo vi matuli loia a Filistia o atu i le vanu. Wa ofo i pui o Ekerona. Wa pa ue na manunu o Filistia i le ala o Saraima. Wa o ikata. Wa ofo i Ekerona. Wa fo i atu le whanau ngā Israelu sa turi te tau ya Filistia. Ona lato vetea lea o lato to ngala wapi. Wa ave Tavita le ulu o le Filistia, wa au mai Jerusalema. Awana meua tu e ia ilo na fale ie. Na va aisa ulo ya Tavita ina ualu antu e whaafeta ia i le Filistia. Na whaiatu ai leo ia ya apineru le pulei au. Apineru e. Se atali o ai le natama. Wa fai mai da apineru. Wa eso i fua le tupue o te leilo alapa. Ona fai atu leo le tupu. Ia e fesili. Pese atali o ai le natau le elea. O loo fo i Tavita na ili fasinga o le Filistia. Ona avele o ie apineru. Wa momoli ante ie iluma o Saulo. O le ulu fo i le Filistia wa ilo na lima. Na fai mai leo Saulo i ante ia. Le atali e oe o ai se. Wa fai atu Tavita. O au le antali o lau au no yese le pete le ema.